Desperate to impress and to get inspiration from, of all teams, Zambia. Our Hawke's Bay reporter Henry McMullen went off to training. Today's test for the Football Ferns, battling the conditions in the bay. Weather with us, so it's just like Scotland, it's really 90 minutes of football. They've got a left foot and a right foot just like us, so I think that anyone can get a result. It shows that this World Cup's gonna be, you know, a crazy ride for everyone, and we can take some confidence in that, that all nations can do. And hopefully a few of these Ronaldo-like celebrations will be needed come Monday. Henry McMullen, One News. Australia may be leading the overall Ashes series against England, but Ben Stokes continues to make sure. Can I have a turn? Can I have a turn? Inside. Cake. Happy birthday, kan nang nang. This one, Mommy. Hey, you wanna play with me? Please play with me. Mommy. Ora, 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 ti nang maina tuanga, kam na bane ni mauri. Aia te, nao nako bon ataia ke tao. Ana tia kaitau ngkai ti a manga bane ni kaitiboaki i aan te mwengaraoi aio. Kakoaua ana reke ni bong te teinaine n Iwema ke. Aia, imwain ae e nakon ana keke Nei Iwema n na bon angania ana karo bwa ana anga aia maroro tabeua ke. Ngaia, te rarai. Nakoimi kaain ara botaki n te tairiki aio, n te tairiki aio. Bon kaain ara utu, ke? E reita bwanaan te butia aio, kam na bane ni mauri. Moan bwai n maroroakinna te MC bon te, bwanaan kaitau, ke? Bwanaan kaitau nakoim te MC, ke? Ibukin te rarei. Nikoriam ao antai ae kataia n anga bwa ti na anga, ke ti na bunia ara maroro ibukin te tairiki aio, ke? Ko rabwa te MC ibukin nikoriam, ke? Ao kai katuan ngaira ataei bwa ti na bon ri nanora bwa kanoan te tairiki aio, ke are bwa kanoan te tairiki aio, ke? Te bwanaa ni kaitau te MC, ke? Karabwarabwa nakoimi ni kabane. Ao are karaunai aio neiei te maraea, ke? Ikotaki ma ai bon kaain ara utu ni kabane aika kam teimatoa n raoiroi n te tairiki aei. Kam bati n rabwa ibukin rokomi. Ao tera arei, kakean taiomi are e na riki bwa kanoan te tairiki aio iroumi. Kam rabwa, kam bane n nikoria ngaia, kam bane ke kanoan te botaki aio, ke? Iai tera arei, iai te kanga te aki buaka ma te mwaitoro ma kam tera arei. Kam roko n rarei, n reita kanoan te tairiki aio ngke ni kakoaua ana bong neiei Iwema are ti a tia n rarei. Ti a tia n iangoia ngkai neiei kaain abau arei. Kam bati n rabwa. Ao are I ataia ngkami n rokomi ao e na teimatoa tera arei te kukurei mai nanon taai nako, ke? Ngkana akea te kukurei ao akea ngai. Ti te X, ngkana iai ami X, ao iai ngai. Ngkana akea ami X, ao akea ngai. Kam rabwa. Kam bati n rabwa ni kabane. Ao are I ataia riki te MC ibukin kanoan te tairiki aio. Ko rabwa, e na tekeraoi ngkanne tera arei, kanoan te tairiki aio. Kam rabwa. Aia, a ko mena ikanne, ko kaura ana candle. Aia. Uenga, ko teirake naba ngke e a tiku. Tara tara Nei Uenga bwa e nang korea ana keke. Uenga. Tao biti. E a kamaraki. Aia. Tara, tara, tanimai. Ko nang uka am keke, ko nang uka. Aia, are e a tia, te takea. Ko na katoa ke? Katoa happy birthday. Aia. Uenga. Mo katoa. Happy birthday. One, two, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Wilma. Happy long life to you. Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Bwaia, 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 bwaia. Ai bon bwanaau ni katekeraoa Nei Teteinaine ae te botannaine Nei Uenga. Ai a koro anuana ririki. Papa, sit down. Aia, aia. Nakoimi ana koraki n tairiki aei, kam na bane ni mauri. Aia. Ai bon te bwanaau ni kakaitau nakon te Uea. Ia. Ao kawakin nakon Nei Uenga. Ai a nang karaka ana ririki nakon wanua. Bon bwanaia te nneke n Nei Nangina. Are I a teinana ibukiia. Aia. Tao bon bwai rabakau n aban taetae ao a kakabwaiako. A katekeraoiko n am bong aei. Aia, I a nang kawakin te Uea. I nang bong ni maiu. Message. Aia, kam na mauri riki kaain ara botaki n tairiki aio. Mauri te birthday ke ao. Aio Ionas ibukiu. Ao Nei Set. Ngke e aera arei. Akea ke bwa N na uota bwanaan te unaine arei. Nei Sylvia te unaine. E a karokoa bwa e aki reke rokona bwa e a bon aki roko baina. E katekeraoi nakoim Uema. E a kona n roko bwa e a tau bwa e a kona. Ma iai am bwai mairouna ngaia. E nikiraki. Ma e say happy birthday nakoim ao ko na bwaina te ongotaeka. Ke? E taku. Ti ngaia anne, kam rabwa. Kam na nako n na. Aia, bwaia, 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 bwaia. Aia, tao bon te bong aio ae bon kanga bon nang kakawakina iroura ngaira aikai ni kabane bwa ngkana iai te koro n te katekeraoi n taai nako, e a kona n ataaki kanoan te bong ngaira aikai ni kabane. Te moan bwai I a bon anga moa au katekeraoi nakon tibuu ae Nei Uema. Mauri Uema, tekeraoi n am kawanua n ririki. I ataia bwa Nei Uema bon tibu temanna ae e bon rangi n ribaai. Ma n te tai aio Uema, I ataia bwa ko nang bitaki ke, ko nang bitaki ma ngkai ni karokoa taai aika a na roko bwa ko nang tatangiria tibum ae tei matam aei. Uara anne Uema, ao kabwarai au bure, tao n arona iai, tao I bwaurani ke ko tao i aera ke tao i aera, kabwarai au bure, ao I kaotia nakoim bwa I bon tangiriko ke, I bon tera temanna tibu. Ao I kaotia man te tai aio bwa I taku bwa ko nang bon tangirai ma ngkai ni karokoa taai aika a na roko. Uara te uema? E a tangiriko bwa e smart. N na rin moa bwa N na tau naba, N na tau moa bwa e aio. I love you. Chocolate. You like chocolate? Ibukin te teinnaine aio ke, e tii bwanaia aike a tia ni kukureiko ana karo. Ao bwanaan Nei Uema ni kakaitau nakoimi ke. Ami maroro, ami anga, ami reirei aike kam a tia n taekini n tai riki aio. E na taui te teinnaine aio bwa iriana ke. Ao te tua manga ngaia te tia buokia ni kawakinna inanon rikirakena. Where's the pin? Why is it not coming? A pancake? A pancake, such a pancake. Wow. Daddy! Daddy! Noodles! Oh, yeah, that's Daddy. Hey, the birthday goes through. The birthday goes through. Wait. Hey. Oh my God, they're like chocolate. Mommy, give me. Yeah, just wait. I'm gonna put it here. Mama would find you. I know. Why? Because E a manga mwananga nebe. John. John. John, yeah, come. John.